Rero ase bitage nigongo kwira gwika ase nsemo ya Eldoret ebitage mbere gaiga na gantwe manyi tega mato ese yiga yaerire erira maguru igoro buno mugusi atebete bono ebintu bigokoreka nigo bire byo 10 na ebyo bosoku ebikogera twatigara na maswali mange tutabwatia machibo bono kero umuntu abigete chianga nigagotwara oboremu bugotara osio bwa bantu na maskani naro nabanga chianga maskani narakogera umuntu utara na ndosikwa bono wise goitono umuntu nakomanya igoro y'obugima bwaye nabura 10 ukorere kwobwa na goichana ekiagera umuntu nigaratigale gesobono na umanye binte bibe ibindo tale gocha komanya bono sacho yomo uyokolengana n'obutukyo manyire buna Hillary Kiprotich nigo konye awekora ko bomusubati na nigo boigo aikire baka ekerengo yuwekora umunye gitari umonas asenye gitari ya Moi Teaching and Referral meyo mochi Eldoret bono Hillary Kiprotich niga awekora umusubati orasa maigiro yobonas aserie takuriera akweroka Pamela Mulupi Hillary Kiprotich niga awekora umusubati aso weso buno musubati na nigo soeta senye gitari y'ubwango iga ase agokora ase section ya emergency section pono bwango iga niga abanyagitari bakumetie na bakarora enjira agokora emirimo bagatebande ake bakagani kumumanya mono bamanya ere ningo bakamakonywa niga kweruka Pamela Mulupi kero bakonda ase record cyabanyagitari bakora ase section yiyo na abali bakora internship gusenga maegerio bakanyora buna elitari yaye tiriyo ase register ekero baitona mono bakanyora ekebande kyagyo gukora emirimo ase akweruka elitari ngao elio lire Shays Chepkosgei na nigo ale umusubati akanaribwa na kwirwa ase egitaseni kyabanyanyimbo eligwasoherwa na mamacho yo wekora umenya gitari ande yake konye mbara amanyabuna na ande niga karu musache kera ikibwa ase kigambero akagambibwa aso wekora umenya gitari ase kigambero kemo ya Eldoret kera rusi wase kigambero airani wase rumande eliyo tukikogendera gokorwa umunyanyimbo olengi ase duty agakagiranga ande yake na barabo musacha korubu tukibwaye timanya gusini cyanga mu ruseti timanyanga mbumanyiki akorete pake gaikira kumanyanga nigo ale umusacha natali musubati nyoranga Hillary Chepkosgei nigo aira nituwe ase rumande na kubekwa ase eseli ya basubati keraira ni wasike gambero akabuliwa igoro yamba mochiwe wekora umusubati agateba buna ereni garo musacha kulinde niganje tuwekora umusubati ekibande passport boigo ne pass certificate byonsi nigo ali getamalieta akweroka Shays Chepkosgei na nigo ale umusubati Chepkosgei nigo ari umumyoki giata uyo myokire na kwibwera chimendo ime ya Malaysia Morocco na Tanzania buno musubati wangoiga nigo abuwa ime ya Zambia nigebwera chimendo isato buno musubati mu myoki giata umunachebina obulusa nigo wachigete buna umukagiro uyu abekwe ase rumanda samatuko 10 eligo konya obutuke gokorwa nonye ne amate yaye kumanywa elinde bamanye mono igoro yaye kero kende nga ninki yakogera wekora umunyagitari kando na wekora umusubati mancho mategereri manyanga nigaro musacha na aselieta Hillary Chepkosgei lakini ga wekora umusubati Sara osenga niga wekora Pamela Mulupi bono asike bande kia niga koroka Shays Chepkosgei tarakana mamochi yo wekora umusubati ere niga itabera netebuna niga wekora umusubati na niga anchitu wekora umusubati kulende niga aro musacha bono ekoreke nigo giatigeta abantu basa imase kot paka no ino mona chibi naga sinyonga niga kwira ni wase rumande yabaswati ose yabasacha igasinya bono engane nigo yatigira abantu abangi bakumetie imena isiko ya Kenya ekiagera ujumbe yega
yachire no isiko ya Kenya bono isikaria na chitaka minyoka ime ya Zambia, Malaysia, Tanzania, Morocco boigo na Zambia na rominyokire na kwewera bono timanyitinga isika ningi kirache kwano abantu nigo bakumeti maiga ase ime ya Kenya bante bakumeti isikali buna aba Kenya bono inyuranga tari guchikumanyiwa buna Hilary niga guchikumanywa buno mo Kenya isikali abantu nigo bono baguchigotara barigirire tinse betu beta maiso usina tebetenga nga inkuru simbiso motwe kama keraoroke kolende kero kunya gukumeria yo bichengo tebuna ebyo nebitage na labani mumanyi bemono mwancho mategereri asogochora bategerera abagusi Global Radio ere inero radio station intimu asokurigereria boigona bategerera nyora emirobori yaito wetera abagusi globalradio.com ikine kiumbu kyomugusi. Samahani, Abagusi Global Radio wangependelea usikilize station hii kupitia kwa app yao rasmi. Kwenye app utasikiliza kituo hiki moja kwa moja na kuna mengi zaidi kwa ajili yako. Pakua app ya Abagusi Global Radio kutoka kwa Google Play Store ili kuendelea kusikiliza station hii bila hitilafu. Asante.